Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, ob peb hnub no tshav tshav ntuj es kuv tuaj yug twm rau ntawm lub roob ntoo ntawm no na, es tuaj nyob tej no zov twm li no. Cas muaj ib co niag kab es yuav quaj toog pob ntseg yuav luaj li lawm. Quaj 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 mas toog kuv pob ntseg tag li mas kuv laj nyob ib hnub dhau ib hnub li. Tab sis mas rau qhov tias tsis muaj zaub rau twm noj li na, ces koj mus rau puag tim tej ces tsis muaj zaub rau twm noj li ces tshav kub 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 thiab ces twm tsis kam nyob li na, ces thiaj coj twm tuaj nrhiav ntsuag ntawm tej niag hav xyoob no noj ces tej no ces tsis tshua tshav kub ces twm thiaj nyob na. Ces kuv tus ntxhais thiab wb tuaj yug twm rau ntawm no. Muaj yoov, muaj yoov tshaj plaws li. Koj puas hnov yoov tom koj ntxhais? Hnov. Muaj yoov tiag tiag, muaj cov niag yoov chab cum es ntawd mas tom neeg tshaj plaws lauj. Koj paub tias twb yog tias ntuj tshav thiab, ntuj tshav tsis tshua muaj, ntuj los nag mas tam tseeb thiaj muaj coob tshaj tiag. Tshav tshav ntuj es muaj thiab tab sis mas muaj tsis tshua heev npaum ib yam ntuj los nag. Ces hnub no kuv coj kuv tus me ntxhais ua kuv luag thiab wb tuaj nyob ntawm lub niag hav ntoo ntawm no, zov twm rau ntawm no na cov phooj ywg sawv daws. Tuaj nyob lub roob ntoo ntawm no, yog tias yus ib leeg xwb mas tsis tshua tau luag thiab vim tias muaj muaj toj ntxas tej na ces tsis tshua tau luag thiab. Yog tias hnub twg me nyuam tsis kawm ntawv ces coj me nyuam ua yus luag ces thiaj tau luag, ho yog tias yus ib leeg xwb ces tuaj nyob txias zias tej no hnov niag kab quaj ua li li lev lev saum tej mas niam, cov niag kab ntawd mas quaj tau toog pob ntseg tshaj plaws. Xyov yuav li cas ua saib ib hnub twm tsaus ntuj cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv tus me ntxhais wb coj nej tuaj nrog wb saib twm rau thaj chaw no, ces nyob zoo rau nej na, mam